Kwmajak nukhungni hamjwk rutuk laijak bwsai tei nokni borok. Melaghor thanani bising khopjak Telgachla Gram Panchayat amchaio nukhungni hamjwk achomsa kwmai thangmani koktwma. Kwrak salni simi kwmajak nukhungni hamjwkno rutuklai tonglaikha nokni borok. Bihik kwmamani koktwma khwnawi Chennai-o tongwinai bwsai bo haino amang chimang chakha. Kwmanai nukhungni hamjwkni mung Snehar Bibi. Bo Melaghor thanani bising khopjak Telgachla Gram Panchayatni 6 number ward-o tongo. Bini bwsaini mung wngkha Anwar Hussain, bo samungni bagwi Chennai-o tongwi nukhungo tongo bwsa bwrwi khoroksa. Belai kheno nok nukhung hamsawi tongmani, phiyaba laithanai kwrak salo achomsa nokni ongkhorwi thangmani nukhungni hamjwk Snehar Bibi tei kiphilwi sokpailiya nogo. Boro thangkha, biyang thangkha, sawi kwlangliya kebono. Nokni borok rutuk laijak nukhungni hamjwkno, bumano rutugwi kapjak bwsajwk. Nukhungni hamjwk kwmamani rwksawi Melaghor thanao khlaijakha missing diary. Kebo nukhungni hamjwkno nugwi tongkha hinkhe sahorna bagwi kokduk number 9383121470. Kwmanai nukhungni hamjwkno kebo nugwi tongkha hinkhe sahorna bagwi koijakha nokni borok. শ্বশুর হিসাবে এখন কি চাইতেছেন আপনি? আমি চাইতেছি অঙ্কা যেমন এই তদন্ত করে তারাও সব পুলিশও চাক, তোমরাও চাও, আমরাও চাই, আনন্দের দরকার। নাইলে নাতিন এই দুনোগুলো তো আমার, তারা রাহনের মতো সুবিধা নেই, কান্দাকাটি করতে আছে। কি হয়েছে কনছেন একটু? কিতা হইছে, আমি তো বউ থাই, বাগনি থাই, হে ঘরো। আমি তো আর কইতাম না, রাইতে 10টার সময় তার বাবু আইসে রে, তার ভাত খাবাইছে, খাবাই টাবাইয়া, টামাই টুমাইয়া গেছে ঘরো। ঘরো গেছে, দুনো নন্দ বেরবো ঘুমাই রইছে। আমার নাতিন দে থাই, আমার কাছে তাই জানা হে ঘরো। ফুকের জ্বালা মুরকার। এরপর তাই যেন হুইতে রইছে আমার কাছে, বেন না লাগা, আমি কই বউ তো 7টার সময় না হঠাৎ তো উঠে, আর ডাক দিম কিতাম, উঠতে আমি ছাগলটি বার করছি, আস মুরকাটি বার করিয়া, তা আবার যাই বইয়া রইছি। এরপরে ওই আমার হেডুনে দেওর আইছে, আইয়া জিঙ্গেছে, "ভাই, একো নামাজও যায় না কা?" আমি কই, "ভাই, শরীরটা বেশি বালা না, নামাজও গেছে না।" তারপর "বউ কো?" আমি কই, "বউ ঘরো হঠাৎ।" কো, "ও অনুসে না, নামাজ পড়ে না?" আমি কই, "বউ নামাজ টামাজ কিছু পড়ে না ভাই।" বউর কত কইছি, "কোরআন শরীফ পড়তো?" আমি কোরআন শরীফ পড়াইয়াম। চাইরোটা জিয়েরে কোরআন শরীফ পড়াইছি, তাইরেও পড়াইয়াম। এরপরে ভাই আমি তো হুইতে রইছি, তাই উসরে তার বউ লই আবার হুইতে রইছি। এরপরে আমার বাগনিটা গেছে, যাই কম, "এই মামি, মামি," আমি কই, "ইতা গো?" কো, "ভাবি কো?" আমি কই, "চাচা কোনো লেফটেন্যান্ট গেছে, কই যাবে তোর ভাবি?" এরপর তাই দৌড়ে ঘরো আইয়া তো তার মোবাইলও নাই, হ্যাঁ, মোবাইলের চার্জার মাজারও কিচ্ছু নাই। ভাই, ঘরটাত কিচ্ছু রাখিয়া গেছে না, 11,000 টাকা লইয়া গেছে, স্বর্ণের আংটি লইয়া গেছে, আর যাবতীয় ডেক ডুক যা থাল বাসন আছে, এরি উদানি লইয়া গেছে। আপনি বউর কি নাম? এসনার বেগম। আর আপনার ছেলের নাম? আনোয়ার হোসেন। এখন বাড়ি থেকে কার সাথে গেছে সে? কার সাথে গেছে, এটা তো আর কইতারি না। Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।